ما گفته میتونم که امروز یک روز بسیار مهمی برای هزارهای استرالیا است که این یک پیغامی برای حکومت فدرال استرالیا، برای پارلمان استرالیا و برای ملت‌های چندین فرهنگی که در اینجا زندگی میکنه یک پیغام بسیار مهم است. Today we are standing in front of the Australian Parliament House here in Canberra to celebrate and launch an incredible project. All of the Hazara communities, a majority of the Hazara communities in Australia have come together. Thank you for joining us to inaugurate the new federation, which will be the voice for the Australian-Hazara community. Worked with Australians during the war, whether it be friends and family. I know I speak to people in my community every day who can't sleep at night because they know that their brother, their sister, their parents are in grave danger. Friends, firstly, there is more that we can be doing to bring more people from Afghanistan to Australia. This government has done a lot. Culture is distinct and special. The community has a rich culture of specific dress, food, customs, and even their own language, the Hazaragi language. که هزارهای استرالیا تصمیم گرفته در ساختار جامعه چندین فرهنگی یک الگوی و نمونه خوب و صادق خواهد ماند. Therefore, this brotherhood and friendship is necessary for the structure of a progressive society that the Australian Hazaras have decided to be a role model example. We continue to grow with all of you who are here today. شاعر میگه که آسمانی تاریکی بی ستاره نمی شود. هیچ سرزمین بدون هزاره نمی شود. دوست و همراهان عزیز، امروز در پایتخت استرالیا در پیش پارلمان هاوس هزارها بعد از 24 یا 25 سال کوشش کرده بود که زیر یک چتر جمع شود. وای یک چی حس حال میداد هر کدام از این بچه ها را که اینجا آمده بود. اینجا نفرایی که آمده بود از میسفیدا، از لیدر کمیونیتی، از وکیلای عزیز از مو، امو رقم از پرت، بریسبین، سیدنی، ملبورن، از هر جای، از کمبرا مردم تشریف آورده بود. وقتی ما داخل شدم در پارلمان هاوس چی یک حس و حالی داشتم. اشک در چشمای من هر دقیقه علقه میزد و گلون ما را بغض میگرفت. چی یک روزی خوشی بود که هزارها جمع شده بود که به نام فدریشن آف ده هزارا کونسل را اینجا لانچ کنه. دوستا اینجا از بانوها اشتراک کرده بود، از پرت به نمایندگی کل مردم پرت بانو فاطمه اشتراک کرده بود. ما در جمع از اینا به اصطلاح یک یوتیوبر بودیم. آی کاش که امروز اینجا مختار لشکری می بود یا بازل نیکوبین می بود، از جرنالیست سرشناس ما که یک نفر بسیار خوب بریف میکرد. ولی ما کوشش خود کردیم. ما اینجا بسیار در خود کمی احساس کردیم که ما کاش که اینجا یک نفری می بود، جورنالیستی می بود تا که اینجا گپ میزد و گپای دل مردم رو میزد. دوستا و همراه ما خودشیم خبریم که ما یک ویلاگر، یک یوتیوبرم. اینجا وقتی که ما در پارلمان داخل شدیم، جوانای از ما، سفیدریشای از ما، وکیل از ما اینجا که داخل شد، دوستا ببینید در پارلمان چی یک جوانای، چی یک حس و حالی. ای وای ای وای ای کاش این روزا را باز ببینیم و باز ببینیم و باز ببینیم. وقتی ما داخلی از این ساختمان شدیم، اینجا بسیار به استقبال گرم از بلندپایه های حکومت استرالیا، از سناتورایشی، از وزیرایشی، از وکلایشی، بسیار به استقبال گرم، به بسیار تشویق خاص، به یک آغوش باز مردم از ما اینجا تشویق شد. واقعا هر یک کلان خورد سفیدریشو، هر کس که اینجا اشتراک کرده بود، هر یک از اونا با اونا قول داد، با اونا به اصطلاح هزارگی که چنبه داد، جور پرسانی کرد.
اینجا که میبینید موی سفیدای مویا وقتی فدریشن آف د هزارا کانسل را بانوای از تابلو را در دست گرفته بود بسیار عالی معلوم میداد اینجی از بلند پاهای حکومت عمده بود کدی موی سفیدای مو کد وکلای مو کدی هر یک از مو که اینجا اشتراک کرده بودی مورا استقبال کرد دوستا واقعا ی فدراسیون را که این جوانا جور کرده واقعا اینجا جای جوان ها هست که اینا گپی از مورا در حکومت برسنه در حکومت استرالیا برسنه دوستا اینجا میبینید که بسیار کلان بلند پایای حکومت وقتی قدی جنرالایزم و سویدرشایزم و قنجقه وکیلایزم که اینجا بسیار در آغوش گرم اینا را استقبال کرد واقعا یک حس حالی بسیار عالی بود روزی بسیار خوشی بود دوستا این فدراسیون را که اینا ایجادش کرده افتتاحش کرده رونماییش کرده ایرا جوانهای ازمو بانوهای ازمو کسایی که اینجا مکتب خلاص کرده کسایی که انگلیسیش خوبه کسایی که علم داره با مشوره سفیدریشا با مشوره کوهنسالا ایرا پیش ببره تا که مو یک ادرس مشخص داشته باشه بارها حکومت استرالیا گفته که شما هزارها باید یک ادرس مشخص داشته باشین ویدیو را بیننده باشین تا آخره امروز یک روز بسیار مهم است برای مردم هزارهای استرالیا که این روز ایجاد این فدراسیون یا ایجاد شورا را اینا افتتاح میکنه به اون خاطر به اون مناسبت همه مردم در اینجا نخبه ها و شخصیت های مهمی هم از خانم ها و هم از آقایون در اینجا جمع شده و هم از مردم هزاره و هم از دوستایی که واقعا به خاطر خوبی های مردم هزاره اونا درست فکر کرده و اونا هم به خاطر اعلان حمایتش در این محفل امروز اشتراک دارن. پس به اون لحاظ ما گفته میتونم که امروز یک روز بسیار مهمی برای هزارهای استرالیا است که این یک پیغام برای حکومت فدرال استرالیا، برای پارلمان استرالیا و برای ملت های چندین فرهنگی که در اینجا زندگی میکنه یک پیغام بسیار مهم است که مردم هزاره استرالیا آماده هست که یک فرصت خوبی را به خاطر مناسبات های بهتر ایجاد بکنه. پس به اون لحاظ این روز بسیار و این مراسم یک مراسم بسیار بهتر و مهم است برای زندگی مردم استرالیا. جنرال صاحب در بابت نوجوانا که اینجا اشتراک نکرده در بابت این نظر شما چیه؟ ما برای شما بگم که محدودیتی که امروز نسبت به ضیقی زمان و نسبت به کمبود جای و مسائل لوجستیکی موجود بوده اکثرا دوستان نتانسته هم از جوانان هم از علما هم از خواهرها و هم از جوانای ما در این محفل اشتراک کرده نتانسته یگانه دلیلش امی بوده اما اگر یک فرصت خوبتر و یک جای مناسبی که برای پذیریش دوستا امکان پذیر می بود ما گفته میتونیم که بسیار جمعیت بزرگی از این روان حمایت میکنه و از این افتتاح مراسم علاقمندی داشتن و اشتراک هم میکردن. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we are standing in front of the Australian Parliament House here in Canberra to celebrate and launch an incredible project. All of the Hazara communities, a majority of the Hazara communities in Australia have come together. This is an incredible feat just by itself because it is bringing together hundreds of thousands of people across Australia to do the incredible advocacy work that we all need in the Hazara work, in the Hazara space. One of the main aim of this council is to bring together like-minded individuals to raise awareness of the issues that our people face. It is important to note that a lot of the organizations that are affiliates with this council, with the Federation of Hazara Council that is going to be launched today, have been doing long-standing work in relation to the work that Hazara community requires. فاطمه فقیری که خودی در شهر پرت هم دیز بسیار راه دور
یعنی امروز هدف هزاره ها چیه که اینجی یک جای شده آیا چرا ده مدت اینقدر سالانه شده که بعد از 24 سال بعد این تشکیل یافته و اینا هم آدم دیر نشده. تشکر از کسایی که مجلس برگزار کرده. خودی دم نظر خود در بابت دمزی فدراسیون یک نظر خوبی که از کجا تشریف آوردین؟ به نظر من خیلی کار عالی است. اتحاد خیلی خوبه. درسته که ما کامیونیتی های اسوسییشن های زیادی داریم در پرت و در هر جایی که هست در سرتاسر استرالیا. به نظر خودم این کار بسیار به موقعی هست. هنوزم دیر نشده و اینکه ماهی هر وقت از آب بگیری تازه است و اگه بگویی از هر دست از هر انگشت یک هنر میباره. همهشان مهم هستند. خیر است باشن اما در آخر اتحاد داشته باشیم و این اتحاد امروزی این صفحه‌ای بر تاریخ Australian-Hazara کامیونیتی هست که در حال رقم خوردن است و این روز تاریخی هست. کسانی که امروز اینجا تشریف آوردن تانستن برسانن. درسته هر وقت یک پروگرامی میشه یک چیزی داره دیگه، یک مشکلاتی پیش میاد برای مردم آمدن نمیتونه. از خود شهر پرت من متوجه شدم که فقط تنها بنده هستم اینجا امروز. باعث افتخار است، خوشحال هستم. یک بار سنگینی هست روی دوشم اما بغیر از که I'm here to make this happen. تشکر از دستاندرکاران این برنامه این پروگرام. این واقعا جای خوشی هست. امروز باعث غرور و افتخاری که در من هست به خیلی استرس گرفته من. I'd like to say this to the younger generation who is not involved here with us today. Some of the things, some of the issues that I've been seeing in the past is that we always see a lot of, respectively, a lot of older people participating in events like this, but I will also encourage my younger people, my younger friends to also come here and support this movement, because I would like to say that younger people are the future of this generation, the future of Australia. People who are born here in Australia, people who are citizens of Australia, people who are able to speak better, a lot better. So I would like to encourage all younger people to come here and participate and show their courage and motivation towards the future. و حال هم ناگفته نمانه که این مردمی که آمده از تمام ولایات استرالیا آمده. این نیست که این تنها از کامبرا آمده باشه یا از سیدنی آمده باشه یا از ادلاید آمده باشه یا از ملبورن آمده باشه. از تمام ولایات که مربوط به استرالیا هست و ساکنین مردم هزارت در اونجا است. اینا به نمایندگی از اونها در این محفل اشتراک کرده و هر کدامشون پیغام خود دارن. Good evening everyone, my name is Ahmed Ali Mohseni. Today we're here in Canberra in front of Parliament along with our colleague as well as our supporters from around the state and our colleagues from different nationality that are here to support the movement of the Federation or the launch of the Federation of Hazara Council of Australia. I would like to thank Mr. Faiq and his team for putting that effort and spending that quality time to be able to put together this work that we've come here today. We're here to support this movement and we would like to thank everyone that have come here today. Our long views or commitment is to assist this team forward, and I hope that those who are not with us today are also coming and helping this movement so we can reach to a destination that we aim for. So thank you everyone for coming in today and we hope to see more progress in this field. برای ما مثل یک خوابی است که در حقیقت تبدیل شده. واقعا از این هزارا فدریشن استرالیا واقعا خوشبین هستم و انشالله که ما همه پای هم کار کرده و یک کمیونیتی خیلی استرانگ هزار اسوسییشن هزار فدریشن در استرالیا ایجاد میکنیم. یعنی این خیلی سالها پیش باید اتفاق میافتاد اما بازم جای خوشحالی است و جای امید است که امروز تجلیل میشه و افتتاح میشه و از تمام برادران و خواهران و نوجوانان خواهش میشم که کل ما زیر یک سقف آمده و پای دست به دست هم داده با پای هم دیگه کار کنیم و زحمت بکشیم و واقعا یک آینده شگوفا و خوب را داشته باشیم.
تشکر بسیار زیاد آقای سروری. یک جهان شکر. این خودت در نظرت که بعد سالا زیر یک چتر هزاره ها جمع شده، این در نظر تو بازی کار اگر جای میلنگه از این سفید ریشا و کسایی که خیلی تجربه دارن چرا حضور نداره؟ والا خب دلیلای خیلی زیاد است. دلیل وقتش است، دلیل کار است، اما انشالله که شروعش است. من بسیار خوشبین هستم که در آینده کل هزاره های استرالیا را زیر سقف جمع میشه و انشالله کارهایی که ناتمام تمام کنه و به سود هزاره فدریشن و هزاره های استرالیا تصمیم بگیرن. بسیار عالی. خوشبین هستم. بسیار عالی. جهانی سپاس و تشکر. Hello, my name is Hadi Akhlas. I'm the founder of the Australian-Southeast Asian Network. We're based in Sydney. We are privileged to join all of you here in support of the cause, which is the launch, the official launch of the Federation of Hazara Council of Australia. It's actually time that we should join together and also fight for the cause and also for those victims left in your country. And it's our privilege that we from different ethnic backgrounds join together in this big network called the Australian-Southeast Asian Network. So I look forward to engage with all of you and also advocate on behalf of those victims who are not here with us today. My name is Moses Vedamutta. I'm coming from Sydney. We are all together, Australian-Southeast Asian Network. We are together as a team. We support you guys all. This is your beginning. I'm Brian, and I'm here as part of the ASEAN Network. Today is an awesome day because it is a beginning for all of us. And we are privileged to be here to support you in this launch and in your further endeavors. It's so lovely to see so many of you from all over Australia here. And I think it's important that not only are we here together physically, but we're here in spirit to give voice to the voiceless who aren't with us here today. And I really hope to see this move on and power on as part of ASEAN, and under Savate's leadership, we are here with you. Hello, I'm Rox Malavin from the Filipino community, and I'm here for supporting through ASEAN, Australian Southeast Asian Network, supporting the launching of Sahara Council in Australia. And we're always here to give support to all of you, and thank you very much. On behalf of Australian-Hazara community, I would like to thank you wholeheartedly for your support. This means a lot. We don't get a lot of support with the systematic operation that we've been through, and if you're here, it's because you understand and you feel us, and you're in here with solidarity. Your solidarity means a lot. Everybody here appreciates it, and on behalf of myself as well, thank you so much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Banami Haq wa Bayad Shuhada Afghanistan. Good afternoon, everybody. My name is Bashir Faiq, and along with Ms. Irfani and I, we will be your MC for this afternoon. As we gather to inaugurate the new Federation of Hazara Council of Australia in this important building, which is where our democratic system is exercised here in Australia. But before we begin the official program, I wish to acknowledge the traditional custodians of the land which we are meeting today, this afternoon, and pay my respects to their elders, past and present and emerging. I also acknowledge any Aboriginal people who are with us participating in this event this afternoon. Welcome all to this historic event, and thank you for joining us to inaugurate the new federation, which will be the voice for the Australian-Hazara community, a voice that will represent of the vibrant Australian-Hazara community in many forms and platforms right across the country.
I note that we have several young women with us this afternoon who are already making impact on their local communities and are developing as a future leader in our community. We will learn more about the new federations throughout this afternoon. In addition, I also extend my appreciations to Ms. Sonia, the CEO of MARS, Migrant and Refugee Settlement Services, Mr. Umid Zulfiqar, General Murad Ali Murad, Mr. Hadi Akhlas, and the Hazara delegates right across the country, from South Australia to WA, from Victoria, Brisbane, here in the ACT, and also the Australian Southeast Asian Network representative, and also the United for Human Rights representative who are joining this afternoon. So myself and myself and General Saib Murad Ali Murad will be speaking about the federations this afternoon, on their goal, on their missions, why we formed these organizations. We will be talking about later this afternoon. So now, without any further delay, I would like to introduce our first speaker to address the floor, which is the Honourable Jason Wood, the Shadow Minister for Multicultural Affairs, who will address the floor, as he has a busy schedule and he has to leave, I believe, the Minister. So, Minister, over to you. Malcolm, thanks very much. Welcome to your house, being Parliament House. You find Parliament is very busy, so I keep looking at the clock, because at 4 o'clock I'm actually in duty in the Federation Chamber. First of all, can I acknowledge the traditional owners of our land, elders past and present. It's great to be here at the official launch of the Federation-Hazara Council of Australia. Bashir, thanks very much for the work you do as Executive Director and all the members of the Council. I also acknowledge federal colleagues here, Andrew Charlton, been also involved as a founder here, and also David Smith, also a member from Canberra. I believe Cassandra's coming, and also Peter Kane from Canberra. It's with the ACT government. It's great to be here. I won't go through all the names because they've been mentioned before. I just really want to thank you for having the initiative of coming up to Parliament House, and as I said, this is your house. We have a very strong Afghan community in Australia, and especially 50,000 from the Hazara community. And I know many of you have gone through so many issues, and sadly family members would have been lost in Afghanistan. So your journey here, to be here in the first place, is of great courage for yourselves. And also, it's great to see a little girl here today. My daughter, I used to bring her along to political meetings too, but it's great to have the women in. That'll be my key message for the Hazara and Afghan community. Make sure you get the women more involved in the Federation. It's so important. I've actually an Afghan female leadership group, and I encourage them to speak out, and that's something obviously you can't do back in Afghanistan. And also at home, to make sure you keep your mother tongue. The Hazara language, or Dari, is so important. Your children will learn English at school, so that's always my key message. And also under the former government, something we're very proud of when it came to this Afghan-Australian community and settler support, we had over $27 million, and that's something that was so important after you had the awful situation of the Taliban. It's great to see Julian Hill too here, who's got a big Afghan community. And I know it's going to be a very exciting time coming up with Eid and the celebrations. Yeah, I must say I really love the iftar dinners, because I think as federal members of Parliament, it's the only time I go to a dinner which is served early, as soon as it
hit 6 o'clock, it's served. Where many functions I go to the Afghan communal meeting at 11 o'clock at night. So it's wonderful to be here. Keep up the great work, and I'm here to support you as the Shadow Minister for Multicultural Affairs. Thank you for allowing us to speak first too. Thank you. Because I love and feel really passionately about the Hazara community. You are 100,000 Australians, many of whom new Australians, but you are such a wonderful community. Such bravery to make the way to come here to Australia. I can't believe it. You know, escaping from your homeland, moving across the world, such bravery, such hard work, such big hearts, so progressive, so enlightened, so well educated. The Hazara community really means a lot to me. We're very lucky to have a big Hazara community in my electorate of Parramatta. I know Chris Bowen, my neighbour, feels the same. He was here earlier. He had to leave to another meeting, unfortunately. But for me, the founding of this council is a big step forward, because one of the things I love most about the Hazara community is not only are you courageous, not only are you hardworking, not only are you educated, not only are you compassionate and kind, but you are organised. And you are doers, and this event is a good example of you being organised. And by being organised, you make things happen. You make things happen for your own community and for the whole of Australia. I want to acknowledge my parliamentary colleagues here. Jason Wood was here. Julian Hill is here. Julian Hill, the chair of the Parliamentary Friends of Afghanistan. Dave Smith is here, who runs all of the parliamentary friendship groups. Thank you for being here too, Dave. And I hope you can feel the receptiveness towards this new grouping. We're very pleased that you've created it, and we are really eager to work with you. We've acknowledged many of the dignitaries here from the Hazara community. I just want to say a big thank you to the people who've come from my community, from Parramatta. Some of you from the Hazara community, but many of you others as well. I see Moses here, I see Suwate, I see Brian, I see Nigel, I see Omid, I see Syed, I see, apologies for those of you who I have missed out, but to see so many people come from my community, not just people from the Hazara community, but people who want to support the Hazara community is really powerful. Friends, as much as you do for Australia, there is more that Australia can be doing for you. And for me, that means supporting more people from the Hazara community and the broader Afghan community to come to Australia. Whether it be people who worked with Australians during the war, whether it be friends and family. I know I speak to people in my community every day who can't sleep at night because they know that their brother, their sister, their parents are in grave danger. Friends, firstly, there is more that we can be doing to bring more people from Afghanistan to Australia. This government has done a lot, but there is more than we can do, and that's the first thing. Secondly, there is more that we can do to support people moving to Australia from Afghanistan once you're here. That means helping to support the community. It means making sure that you have the connections you need to create jobs, build families, build your lives, get that assistance that you need to make your start in Australia and make the contribution to Australia that we want you to make and that you want to make as well. And then third, there is more that Australia can do to speak in international forums to support the cause of the Hazara people in Afghanistan, to fight against the awful persecution that the Hazara face in Afghanistan. Tremendous infringements on your rights, threats to your lives and livelihoods. It is a daily horrific battle for Hazaras in Afghanistan, and there's more that Australia can do in international forums to help promote the rights, protect and safeguard the Hazara people still in Afghanistan. Those are just some of the things that I want to work with you on. Supporting people to come to Australia, supporting you once you're here, and making sure that Australia is part of an international community
that stands up to the Taliban and seeks to protect the Hazara people in your homeland. There are many things that we can work on together, friends, and I really look forward to engaging with this council and delivering real results for the community here in Australia and around the world. Thank you for having me. Parliament again, I see many friends. A big welcome to your constituents, but an even bigger welcome to those who've travelled all the way from Melbourne, from southeast Melbourne. I'm really proud to represent the electorate with the largest number of people born in Afghanistan, and Hazara people are the fastest growing group there. Of course, there's also people sheltering in Pakistan and Iran and many third countries who we're working hard to bring to safety. I do want to back in everything that Andrew said, but also note that this government has ended the active discrimination which we saw for 10 years against people from Afghanistan and against the Hazara people. That was not easy to do. It required changes to regulation. It's required significant new resources to be put into the Department of Home Affairs. But the Minister for Immigration, Andrew Giles, has been committed to this. We're now seeing people granted permanent protection who came here over 10 or 11 years ago. The vast majority of those permanent visas have now been issued so people can build their lives here with safety and sponsor their families to be reunited. In many cases, exactly as Andrew said, people have missed their children growing up. Nothing can ever make up for that at a human level. The pain of missing your children for 5, 10 years or more, those critical years. But the government is committed to righting those wrongs as best we can. We were not responsible for that. That was the other party. But going forward, we must never let that happen again. So we are doing what we can on the visa side, but really backing what you said, Andrew. Whatever Australia can do with like-minded countries to speak up in international fora around discrimination and continue to welcome people here, be it on family reunion, be it the increases that we've made to the humanitarian program. You have many friends in this building who will continue to speak up for you. Thank you very much and lovely to see you. They always contribute to the society around them. In Bamiyan Valley, located in Afghanistan, there were 2 6th century monumental Buddhist statues located 130 kilometres from the northwest of Kabul. They dated to the rule of the Hephatites in the region from the 6th to 7th century and were a holy site for Buddhists on the Silk Road. These magnificent statues were built by the ancestors of the Hazara. Although Hazara people are not Buddhists today, these statues represented significant cultural and historical importance, not just to the Hazara people, but to the world at large. On 2nd of March 2001, 23 years ago, the Taliban proceeded to blow up these magnificent statues using dynamite. How do I know? Because I was living in Peshawar, Pakistan, supporting Afghan widowed women and their children to be resettled to the US on the border of Afghanistan. And at the time, I remember the day before it happened, the international community begged the Taliban not to do this, a request they ignored. I remember speaking with a young Hazara man working in a cake shop in Peshawar the day after it happened, and the young man telling me about his sadness at this event. UNESCO, or the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organisation, declared the Bamiyan Valley a World Heritage Site in 2003. This was just another example of the persecution suffered and still being suffered by the Hazara people by the Taliban. Why is this important? It is important because it goes to the important work of the Federation Hazara Council of Australia, the preservation and promotion of the Hazara culture. The Hazara culture is distinct and special. The community has a rich culture of specific dress, food, customs, and even their own language, the Hazaragi language. We must support this organisation to continue to promote Hazara culture so that Hazara-Australian children will grow up and live and share their culture with others and will learn to speak Hazaragi fluently. We must also share Hazara culture with mainstream Australian society so that everyone can learn how amazing and important it is and enjoy it too, and support the Hazara people to have a voice
to stop the violation of human rights by the Taliban. And every bad event also has a good outcome. After the destruction of the Bamyan statues, archaeologists discovered fragments of a 62-foot-long reclining Buddha and several caves with paintings that are the world's earliest examples of oil paint. 50 new caves that were made between the 5th and 9th century AD. The Hazara culture will live on forever, and we will continue to celebrate it through the inauguration of the Federation-Hazara Council of Australia. I would now like to speak a few words in Hazaragi. I had help with this little speech from my friend Dr. Ahmed Heridia, a Hazara-Australian who lives in Bendigo, Central Victoria, from the Hazara community of Bendigo. I used to work in Bendigo and there are 200 Hazara families living there. Dr. Ahmed wishes to congratulate the Foundation on the important launch and sends best wishes from Bendigo to you. Salam alaikum. چطور هستین؟ نام من سونیا استا. من مدیری Migrant and Refugee Settlement Services هستم. مبارک باشد Federation Hazara Council of Australia. Tashakur, thank you very much and congratulations. I am a member of the ACT Legislative Assembly, a member for Ginninderra, which is the Belconnen part of Canberra, but it's a delight to welcome so many visitors from interstate to the Australian Parliament House. And as has been said earlier, this is the people's house. This is the people's house. I come from a state house. Sometimes we call it the little house. This is the big house. But we've all got the same system of opportunity for people of this country to have a say in how they are governed. And that is a real remarkable opportunity that I don't take for granted, because I do see places in the world where that benefit is not available. But thank you, Bashir. It was lovely to see Bashir at the Multicultural Festival and to extend an invite to me. And lovely to see Sonia, of course, and the wonderful work, local work that the Migration and Refugee Support Services does in the ACT. So I'm very much connected with the ACT multicultural community and a great supporter of it. But it's wonderful to see a national launch happening here, and it's a privilege for me to be involved with you. I wish you all the very best, and my best wishes and prayers to you with all the challenges you have with family back in Afghanistan. So the Australian government and the Australian community welcome you as much as I can share that welcome. You are welcome here, and we look forward to your many contributions. We know there are going to be wonderful contributions from your community. Thank you for your cultural contribution as well, and we look forward to seeing that expressed in so many different ways throughout our country. But thank you, Bashir, for giving me an opportunity to say a few words. با نمایندگی از فدراسیون شورای هزاره‌های استرالیا، مایلم که از محترم دکتر اندرو چارتون، محترم جیسون وود، محترم جولیان هیل، محترم کاسندرا فرناندو و سایر مهمانان محترمی که در این افتتاحیه اشتراک نموده است، شورای هزاره‌های استرالیا در این مراسم اشتراک دارند. تشکری و سپاسگزاری نمایم. Ladies and gentlemen, on behalf of the Federation of Hazara Council of Australia, I would like to thank Honourable Dr. Andrew Charlton, Honourable Jason Wood, Honourable Julian Hill, Honourable Cassandra Fernando, and other respected guests attending this wonderful inauguration of the FHCA, which stands for the Federation of Hazara Council of Australia. فدراسیون شورای هزاره‌های استرالیا یک سازمان مهمی است که از جمعیت هزاره‌های ساکن ایالات و قلمروهای استرالیا نمایندگی خواهد کرد. The FHCA is going to be vibrantly an important organization which will be representing the Hazara populations residing inside Australian states and territories across the country. فدراسیون شورای هزاره‌های استرالیا با همکاری ایالات‌ها و آژانس‌های دولتی مشترک المنافع کار خواهد نمود در شرایطی که نگرانی‌ها در جامعه ایجاد شود.
The FHCA will be working in collaboration with both states and Commonwealth government agencies should community concerns arise. داشتن چنین سازمان مهم برای جامعه هزاره‌های استرالیا مهم بوده. سازمانی که در کنار دیگر سازمان‌های دولتی فعالیت خواهد کرد. This is fundamentally important for the Australian-Hazara communities to have such an important organization which will be operating alongside other government agencies. هدف خاص فدراسیون شورای هزاره‌های استرالیا شامل اجرای برنامه‌ها و خدمات متناسب با نیازهای جامعه می باشد. این طرح‌ها شامل حمایت‌های آموزشی، کارگاه‌های ظرفیت سازی، مداخلات درمانی و تلاش‌های امدادی مستقیم با هدف کاهش چالش‌ها تلاش خواهند نمود. The specific goal of FHCA includes implementation of programs and services tailored to the needs of the community. These initiatives encompass educational support, capacity building workshops, therapeutic interventions, and direct reliefs efforts aimed at elevating suffering and promoting empowerment. به نمایندگی از فدراسیون شورای نوپای هزاره‌های استرالیا گفتم میتوانم که روابط و اعتماد دوستانه بین ملت‌های افغانستان یعنی هزاره‌ها و ملت‌های استرالیا و حکومت فدرال و نیروهای امنیتی استرالیا از سال 2001 تا اکنون محکم و قوی باقی مانده است. On behalf of the newly established FHCA, I can say that the friendly relationship and the trust between Afghanistan, the Hazaras, and the Australian nations and the Australian federal government, as well as the Australian security forces, have been very strong and powerful since 2001 till now being 2024. بنابراین این برادری و دوستی به خاطر ساختار یک جامعه مترقی باهمی اشد ضرورت است که هزاره‌های استرالیا تصمیم گرفته در ساختار جامعه چندین فرنگی یک الگوی و نمونه خوب و صادق خواهد بود. Therefore, this brotherhood and friendship is necessary for the structure of a progressive society that the Australian Hazaras have decided to be a role model example and be honest in the structure of a multicultural society. در نهایت ما مشتاقانه امیدواریم که هم سازمان‌های ایالات‌ها و هم سازمان‌های دولت فدرال و سایر سهمداران از فدراسیون شورای هزاره‌های استرالیا و مأموریت آن حمایت خواهند نمود. Finally, we look forward for both states and Commonwealth government agencies and other stakeholders to support the FHCA and its mission. یک بار دیگر از برادرم جناب آقای فایق و تیم کاریشان اظهار سپاس و قدردانی می نمایم و اطمینان دارم که با حضور جمع از خوبان مردم ما که در این افتتاح امروز اشتراک دارند این اطمینان خواهد داشتن و اطمینان خواهد دادن برای آقای فایق و تیم کاریشان که از این تصمیم بجا و معقولشان حمایت خواهند نمود. Once again, I express my gratitude and appreciation to my brother Mr. Fayuq and his working team, and I assure him that he will have the support of all Australian Hazara communities. سپاس فراوان از همه خوبان مردم ما که از راه‌های بسیار دور اخصاً از ادلاید و پرت و تمام ولایات استرالیا در این جلسه امروز عاشقانه اشتراک کرده است. Thank you everyone from all states and territories that made a lots of efforts to travel from Adelaide, Sydney, other states to attend this wonderful inauguration. با اظهار سپاس و تشکری از همه شما. Thank you everyone. General Murad Ali Murad. I would like to start off by acknowledging the traditional owners of the land on which we meet, pay my respects to elders past, present and emerging. I would also like to acknowledge my very good friend,
I absolutely love this person, Dr. Andrew Charlton. I don't know if David Smith is here. I don't think so. And also another good friend of mine, all the way from the suburb where I grew up from, my very good friend Lana Formosa, the Mayor for Dandenong. So thank you for coming today. I also welcome a really good friend, General Murad, General Ghaffari, Syed Balki, Wali Mushini, Nayam Ahmadi, Noya Oruzgani, and the wonderful artist Hadi Akhlas. Thank you all for coming to Parliament House, and I know some of you have travelled a very long way to be with us here today. I would just like to tell you all that you make Australia such a wonderful and a colourful place to live in, especially the southeast suburbs of Melbourne. I have lived in the southeast suburbs for 25 years, and I tell this story all the time. When we were growing up in Dandenong, there was not a lot of culture there. There was only one Sri Lankan shop, and it still stands there today. Anyone knows Colombo? Yes? That's still there. And that was the only cultural shop they had. So when Afghan food came about, and they were up till late at night, guess what Sri Lankans eat late at night? We loved it. So thank you for bringing your culture to my doorstep. Julian and I often argue as whose electorates have the highest Afghan origin population, because we're so proud of all of you. Usually our two electorates call our electorates home. We see the contribution made by your community in all aspects of life and society. It is so wonderful to see you all here today in Parliament House. I know all of you might have a tight schedule on this visit, but please come back, because I would love to, with Hafiz and Amo, to show you around Parliament House, and also with Andrew and his team to show you guys around Parliament House access that no one else gets. So we would love to do that for you. Once again, thank you, Bashir Faik, for all your hard work in establishing this organisation. Also, one more thing I have to add. Now, he doesn't know I've added this to my speech. I am so proud to have Hafiz Jan, one of my advisors, he's getting very embarrassed now, who is one of the most senior Hazaras working in government. So if someone like Hafiz can change his life to work for a federal member of parliament, one of you or one of your kids can do the same. So thank you so much for coming. He's embarrassed now. برنامه امروز برنامه بسیار عالی بود. من خوبی‌های زیاد در برنامه امروز دیدم. اولی که خود این مزی فدراسیون یک کار بسیار نیک و عالی در بین مردم از مستقی و ما امیدوار هستیم که فدراسیون بتونه یک پلتفرم را برای هزارهای استرالیا به وجود بیاره که او پلتفرم بتونه تمام هزارهای استرالیا را اش نمایندگی کنه. ما خیلی موارد شنیدیم که بعضی از نماینده های پارلمان گفته هزارهای استرالیا تعداد چه خیلی زیاده در استرالیا و مردم های بسیار خوب است، زحمتکش، علم دوست است، ولی در سطح بال اینا یک نمایندگی واحد نداره. یعنی هر استیت چی، هر کمیونیتی مختلف شیم یک نمایندگی جداگانه از خود داشته. ما از این فدراسیون امیدوار هستیم که یک نمایندگی برای کل هزارهای استرالیا جور شده. یکی از خوبی‌های برنامه امروز همین بود که نمایندای هزارها از استعدای مختلفی در اینجا تشریف آورده بود. از پرت گرفته تا بریزبین را از تمام استعدا 5 نفر 6 نفر در اینجا تشریف آورده بود که ما هم خودمون از ساوت استرالیا آمدیم. و خوبی دومی در برنامه امروز بود این بود که نمایندای پارلمان به تعداد زیاد در برنامه امروز شرکت کرده بود که تقریبا من دقیق یادم نیه ولی 7-8 نفر از نمایندای پارلمان در جلسه امروز بودند و برنامه بسیار به وجه احسن پیش رفت. یک نتیجه گیری بسیار خوب از این برنامه
برنامه شد و تمام نمایندای پارلمان از جور شدن از این فدراسیون بسیار ابراز خرسندی کرد و امیدوار بود که این فدراسیون کارهای خود بسیار به وجه احسن ادامه بده و همچنان اعلان همکاری کرد که ما دوست داریم با هزارهای استرالیا همکاری کنیم، به خاطر که هزارهای استرالیا خلاصه یک بخش بسیار بزرگی از جامعه استرالیا است امروز و اینا بسیار مردمی زحمتکش است، در بخش‌های مختلفی تنسته یک دستاورد بسیار خوب را داشته باشه و ما خود من شخصا از این فدراسیون امیدوار هستم که کارهای خود ادامه بده و کارهایش خلاصه همینجا حساب نشونه، بلکه امروز اولین قدم است و این قدم تا سالهای سال را ادامه داشته باشه و یک نمایندگی بسیار خوب برای کل هزارهای استرالیا باشه. بسیار عالی. آقای مستر فایق، یک جهان تشکر از زحمت‌های تو که بسیار یک برنامه یادگار که تبار در تاریخ هزارها گرفته نشده بود و وقتی که در بین پارلمان هاوز کمبرا یا استرالیا شما که گل ششته بدین، اونجا یک حس و حالی بسیار عالی داد واقعا که هزارها دور هم جمع شده بود دفعانای عزیز که در بابت که زیر یک چتر جمع شنی یک ادرس مشخص باشه. آقای فایق عزیز، شما ایراد در دوش مردما یا نوجوانا یا سفیدریشایی که مشوره بده در نظر است و ایرا خواهیم اینا به طور احسن پیش برد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام حق و به یاد شهدای افغانستان. سروری عزیز، در قدم نخست ما سلام دارم خدمت شخص جناب خود شما و بیننده های شما که ما را از طریق چینل یوتیوب شخص جناب خود شما میبینن و قلبا تشکری میکنیم از شخص جناب خود شما که در اینجا قدم رنجه فرمودین، به شمول بعضی موسفیتا و جنرال صاحب مراد و بقیه دوستا، آجر صاحب پروریش، حالا نام بگیریم خیلی زیاد است، تقریبا بالای در حدود یک 45 نزدیک به 50 Australian-Hazara delegates from all Australia آمده بودن امروز در پایتخت. بسیار جای خوشحالی است. دلیل آمدن دو چیز بودن سروری عزیز. در 24 سال یا کم و بیشی که ما در استرالیا هزارها زندگی میکنن، ما یک آدرس مشخص نداشتیم. داشتن یک آدرس مشخص به این معنا هست که ما میتونیم رابطه خود را با دولت برقرار بکنیم، با انجوها میتونیم برقرار بکنیم و با کشورهای دیگه که هزار دوست هستن میتونیم که ما از اون طریق امو پیام و امو درد خود به اونا برسانیم و به او درد ما رسیدگی شود. هزار جنوساید یک پروژکت بسیار بزرگ است. صحیح؟ تا هنوز هیچ کس ریکگنایز نکرده در دنیا. صحیح؟ اما ما باید داشتن یک آدرس مشخص و کار کردن در داخل یک فریمورک بسیار معین و میتونیم که ما بخیر انشالله آستا آستا بتانیم بریم همگی را زیر یک سقف بیاریم، جمع بکنیم و یک پالیسی خوب، یک پالیسی که به خیر جامعه ما و شما باشه و دولت برام ریکگنایز بکنه انشالله ما داشته باشیم. آقای فایقی، از پیش اینا یا افغانا یا هزارها اینجا ادرس مشخص یا زیر یک چتر کمیونیتی ها جمع نبود، هر کس درت خوبه؟ بله، طبقی خودت گفتی که قبلا در طول 24 سال ما کمیونیتی داریم، ما اسوسییشن داریم، ما نمیگیم نداریم، ما داریم، بیش از حد داریم، از طور موی کده زیادتر است کمیونیتی اسوسییشن. اما ما یک چیزی رو نداریم که ما را ریپرزنت کنه at the national level at the federal level. ما این چیزی نداریم. ما خواهان همینطور یک چیز بودیم، نه تنها ما، همه نسل جدید میره میخواستن و همه مسافدا میره میخواستن، همه مردم و قوم اکراس استرالیا میره میخواستن و گفتیم که بیاین که میخوایم خیر انشالله بیاین که دست هم بتیم که ایره بخیر انشالله انجام بدیم، ایره بخیر انشالله افتتاح بکنیم که امروز بعد از 1.5 سال زحمت‌های دوستا که در ویکتوریا بودن، در سیدنی، در ساوت استرالیا، در بریزبین، همه جا کنتریبیوت کردن، فهمیدی امروز رزالتش شما در داخل پارلمان استرالیا در حضور سناتورا و وزیرا شما دیدین. درست است؟ بسیار عالی. ای از طرف استرالیان گورنمنت یا کسایی که اینجا بودن پایه بود یا سناتورایی بود، اینا ریسپانس از اینا چی بود امروز؟ ریسپانس از اینا بسیار یک پوزیتیو ریسپانس بودن. It's a huge initiative for the Hazara community گفتن هستن. یک چپتر جدید، یک چپتر نو
برای مردم هزاره هست که در سرش در امون لید کسی که لید میکنن بر راسش همین نسل جدید هستن و ادوایزرایشان همین موسفیدای ما که موی سر خود سفید کردن در این راه ها فهمیدی ما باید از اونا ادوایز بگیریم و از اونا باید مشوره بگیریم که ما چطور ایره رونق بدیم. بسیار عالی. از موی سفیدا گفتی مردم افغانستانی یا موی سفیدای مردم هزاره اینا منی خود تبال در طول تاریخ جور در نمده. تو فکر میکنی که اینجا شما رو پشتبانی کنه این فدراسیون اینا پشتبانی کنه؟ در مدت 1.5 سالی را که ما امروز یک تعداد کثیری از دوستا که ما چی کردیم هم صحبت کردیم اما قول دادن و دو قول عمل کردن. ما گپ شما را قبول دارم. باورمندی در ما در کجاست؟ باورمندی ما در نسل جدید هست که نسل جدید بخیر انشالله بیاین، بخیر انشالله در راسی از این کنسول قرار بگیرن، بخیر انشالله ایر در هر استیت نسل جدید لید بکنن. دقیقاً مشکلات هم هست و نادیده نباید بگیریم. یک تعداد از دوستای ما شاید که مثلا نخواین که همینطور یک کار شوه. یک تعداد دوستای ما شاید نظرش کمک متفاوت‌تر باشه یا یک تعداد از دوستای ما شاید باشن که به سوالای از ناتانوز ما شاید جواب قانع کننده شاید داده نشده باشه. بسیار عالی. شما نوجوانایی که فیمیل باشه، بانوا باشه یا نسل جوان آقایان باشه، شما قد از نام این تچ یا چی هستین؟ با تماس هستین؟ دقیقاً ما از ساوت استرالیا گرفته تا پرت، از پرت گرفته تا ویکتوریا و بریزبین و ACT ما با همه در تماس هستیم. واتساپ گروپ داریم، همه چیز در اونجا شیر میشه، از طریق ایمیل همه چیز شیر میشه. ما یک کمیونیکیشن بسیار یونیکه با همه دوستا، با نه تنها جوانا، نه تنها بانوان، نه تنها آقایان، برای همگی در کمیونیتی که ما هستن، پیر جوان، خرد ریزه، مرد زن، با همگی یک ارتباطی حسنه گفتیم برقرار شود. بخیر ان شاء الله که ما اینمی چپتر جدیدی که امروز در داخل پارلمان در حضور وزیرا و سناتورا ایرا که ما بسیار به طور احسنش it was a historic event after 25 years. After 25 years, سروری عزیز, a historic event took place in this house. Now, مسئولیت چی؟ سر از این امروز بگردن از ما هست، بگردن شخص خودت هست، بگردن جدید جوانای ما که در بیرون هستن هست، یعنی بگردن همه ما و شما هست. بسیار عالی. یک پرزیدنت داره، یک نفری که پارلمان دایرکت به او تماس بگیره، پارلمان در کی تماس بگیره؟ در گروهایی که در ملبورن، ساوت استرالیا، پرت، بریزبین، سیدنی، یا با شخص خودی تو تماس بگیره. امی بلند پایه دیگه. خب کلانش ما زمانی که اساسنامه زیر جور کردیم تقریبا 8 ماه در بر گرفت که ما اساسنامه زیر جور بکنیم. صحیح؟ اساسنامه از چه رقم است؟ اساسنامه ما آوردیم فهمیدیم که مثلا 41 دانه Hazara-Australian delegates. یعنی به این معنا که در اونجا نه رئیس لازم باشه، فهمیدی؟ و نه در اونجا فهمیدی معاون ضرورت باشه. چون که کنسل است، اسوسییشن نیست. اسوسییشن میتونه ما رئیس باشه و تریجر باشه و اینا باشه. اما در قسمت کنسل به خاطری که ما نمیتونیم مثلا 1000 نفر یعنی 100,000 نفوس هزاره را مثلا ما برای یک نفر بانیم که تصمیم بگیره. معقول نیست نه؟ یعنی مطلب است میگه که از هر استیت اونجا یک لیدر منتخب شنه و شما در بین خود در تماس باشین قبر در باقیات برسن. همین رقمه؟ دقیقاً. هفت دلیگیشن یا امور ریپرزنتیتیو از هر استیت در کنستیتوشن آمده، در اساسنامه. ما فرض مثال 7 نفر از ویکتوریا آمده. باز اینال ویکتوریا قوما میره در بین خود فامیل کمیونیتی ها میشینه، مگه فلانی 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 1 2 3 7 نفری از ما میره در کنسل فامیلی چی میکنه؟ گپ میزنه. ساوت استرالیا امو رقم، پرد امو رقم، ACT امو رقم. اینال تقریبا ما بالای مثلا در حدود 23 نفر دلیگیتس ما داریم و در سر اشتراک کارم جریان داره که از بقیه استیتام بخیر ان شاء الله بیاین اساسا جوین بکنن که ما 41 دلیگیتس پر بکنیم. باز بخیر ان شاء الله امو استپ بعدی رو بخیر ان شاء الله شروع بکنیم. استپ بعدی ما ای است سروری عزیز که برنچ ازی سر از فردا بخیر ان شاء الله در هر استیتا باید فعال شوه. بعد از بخیر ان شاء الله باز اساسا که فور تای مراحل کردیم. بعد از اون ما یک برنامه نشنال Australian-Hazara National Conference
ایره باید بگیریم و در اونجا همگی خود دعوت بکنیم. بسیار عالی. اینجی روحانیون عالمای دین حضور نداشت. آیا شما اینا را خبر کرده بودید، نامه رای کرده بودین یا روقه یا اینوایت کرده بودین؟ اینا چرا تشریف نداشت روحانیون اینجا؟ روحانیون بسیار رول داره بین جامعه مردم شیعه. روحانیون حرف اول میزنه. ما هیچ گونه شک به اون نداریم سروری عزیز. ما این کنسل جور کردیم که روحانیون باشه، اکادمیک ما باشه، جوان ما باشه. چرا نبود روحانیون؟ خو یک سوال است که باید از اونا باید سوال کنه. در قسمت نامه گفتین اینوایت کرده بودین؟ ما همگی را دعوت کرده بودیم. ما از الف تا یا همگی را دعوت کردیم و کاپی نامه ها هم در پیش ما هست. ما میتونیم در اختیار مردم قرار بدیم. این که اونا تصمیم گرفتن که در برنامه اشتراک نبکنن، خب یک چیزی مربوط خودشان است. یا شاید از برنامه ها شاید اونا خودشان نبه. خب یک تعداد مثلا خب شاید برشان یک کمکی سخت تمام شود که مثلا در این تو برنامه ها مثلا شاید یا اینترستینگ نباشه برشان. یا فرض مثال خب امروز طبعا روز سه‌شنبه هست، روز کاری هست، طبعا مردم شاید کار و اینا داشته باشن. در آینده شاید چی کنن؟ شما آینده قنجقه از اونا کدام مشوره از اونا اینجا خواهیم لازم بود از موی سفیدا، خصوصا از عالمای دین، از روحانیون؟ دقیقا. ما ببین سروری عزیز، ما از تمام مردم، از خورد و ریزه، از روحانیون فهمیدی، از اکادمیک فهمیدی، از همگی ای کنسل به مشوره ضرورت است. فهمیدی که به طور خوب، به طور احسنش، یعنی اینکلوسیفلی ایره پیش ببره. این تو نمیشه که ایندیویدوالی پیش برده نمیشه که ما او را نخواهیم، ایره نخواهیم، او را نخواهیم، ایره خوش ما نمیاد، او را ما پیش برده نمیتونیم. کنسل که ما میگیم کلمه هزاره را که ما استفاده میکنیم، این کلمه بسیار سیمپل نیست. It's a very strong term است که ما استفاده میکنیم. فهمیدی؟ وقتی که ما استفاده میکنیم بازی در قبال ازی باز ما اون خم ترانسپرنسی، اکاونتیبلیتی فهمیدی ارم باید داشته باشیم که مثلا همگی باید مثلا خود در تصویر بزرگ باید ببینه که ان شاء الله تعالی کار به شدت جریان داره. امروز هم شکر الحمدلله ما گفتم پیشتر اشاره داشتم که تقریبا به حدود 46 رئیسای کمیونیتی در اینجا حضور داشتن. فهمیدی؟ باز سیاسیون هم بودن، همگی استقبال کردن دیگه. ان شاء الله باز در پالوی زو باز ما 7 کشور آسیای میانه که برنامه را اسپانسر کرده بودن، همیشه پارتنرشیپ ما هستن دیگه. یونایتد فور هیومن رایتس و اونا گروهشان آمدن حمایت خود از هزارهای استرالیا اعلان کردن و شما در صحنه بودین که همه سناتورها و رئیسای اینا آمدن چقدر ورد مقبول استفاده کردن یا به اصطلاح از ما شما نوربند استفاده کردن که دیسکرایب بکنه هزاره ها را. اینجا افتخار هستن از سروری عزیز. now ما باید چی کار را باید بکنیم؟ این مهم است. ما باید همگی را باید جمع بکنیم و با همگی باید مشوره شوه ان شاء الله at the national level که بخیر ان شاء الله برنچای ازی باید در استیت فعال شوه. بعد از بخیر ان شاء الله باز ما پالیسی که داریم او رو باید مثلا ما او رو باید جور بکنیم. هدف اصلی در کجا هست؟ هدف اصلی در اینجا است که بخیر ان شاء الله ما در آینده نزدیک انتخاباتی که در پیش رو هست، فاطمه اصلی در داخل سنات پارلمان استرالیا باید بیاید. The last one we made a mistake. شما میتونین که یک سناتور داشته باشین داخلی پارلمان؟ Of course ما میتونیم سناتور داشته باشیم، ما میتونیم برادر جان عزیز وزیر داشته باشیم، ما میتونیم چون که ما نفوذ داریم. فهمیدی؟ استرالیا یک سیستم فدرالی هست. ما میتونیم از طریق رای بهترین فاطمه ها را ما در داخل از سنات روان بکنیم، داخل از حوزه بزرگ روان بکنیم. این کمیتمنتی هست که ان شاء الله هر کدام ما شما بخیر ان شاء الله میگیریم و ایره بخیر ان شاء الله لید میکنیم، بخیر ان شاء الله و موفق هم میشیم بخیر. بسیار عالی. بسیار جای خوشی است که یک روز بانوای از ما اینجا در طور سناتور داخل پارلمان بشینه و سرنوشت از ما را فیصله کنه. اینجا نسل نو، کسایی که اینجا تعلیم و تربیه و بیادر جان عزیز هر چی را از اینجا حاصل کرده، اونا میتونه حرف اول بزنه با مشوره عالمای دین، با مشوره موی سفیدا. جهانی سپاس و تشکر آقای فایق عزیز، خودت فداکاری کردی واقعا. این رقم ایونت، این رقم برنامه ما در لایف خو بار اول دیدم و این خواهیم یک یادگار بلدی از من که ما به شکل یک یوتیوبر گفتم ما خو ژورنالیست نیستم. ای کاش اینج مختار لشکری می بود، ای کاش اینج بازل
نیکوبین می بود که اونا ایرا لید میکرد، ایرا بریف میکرد و ما یک ویلاگر یا یک یوتیوبر هستیم. ما چیزی که ما میخواستیم ما نمیتونیم واقعا دیگه. باز ما کوشش خود کردیم دیگه. ما قلبا سروری عزیز شما تشکری میکنیم. ناگفته نمانه سروری عزیز که در 2024 چیزی که بسیار مهم و اساسی است که ما باید او رو در نظر بگیریم خانواده میدیای ما هست. حالا فرق نمیکنه که او یک چنل یوتیوب باشه، تیوی باشه، هر رقم باشه. فهمیدی؟ افتخار ما هستین. ما به کارهایی که شما میکنین 100% اگری هستیم و او رو سپورت میکنیم و پراود of you هستیم همیشه وقت که تو ایره در استرالیا تهداب گذاری کردی و از طریق خودت بانوها تشویق شد. ما چینل های بانوها داریم برای فعلا که یوتیوب چینل هستن دیگه. دوستا و جوانا آمدن در این رس، این خودش یک چیزی هستن، یک اچیومنت بسیار بزرگ است در جامعه ما که ما ایره نباید فراموش بکنیم. ان شاء الله تعالی یک روزی شب بخیر ان شاء الله ما بتونیم به طور رسمی در یک جای بسیار مهم و اساسی ما قلبا شما به طور رسمی استقبال بکنیم و شما را تقدیر بکنیم. سروری عزیز لطف کردی، بسیار تشکر. جانم. زنده باشین. بخیر باشین.